ये अपने प्राइवेट पार्ट को निकाल के गलत गलत हरकतें कर रहा था। आपको देख के? हाँ, मेरे को देख के। ये ठेकेदारी ले रहा है फिर तू यहाँ लड़की को देख के प्राइवेट पार्ट अपना बाहर निकाल के ये ठेकेदारी ले रहा है। Hello viewers, aji la khobor shuru kura agete moikhan la Zeliangrong brothers and sisters khan kiman jun tu khobor sa ase, apni khan sob ke Happy Gaangngai Festival wish kuri ase moikhan entire NNC family la side pra. Aji la first khobor tu hoishile January 2 te Dimapur police khan pra ekta unidentified dead body Dimapur West Yard Colony la roadside te enika murina paise koi ase. Etu deceased tu hoishile 30 to 35 years majot te hobo koi ase. Additional Deputy Commissioner of Police pra tu koi ase ki tahan eku foul play etu la te suspect na kuri kena. Hoilebi tai ki karne murishe etu hoishile etu report jama tak te, etu report aha tak te determine kuribo para nai koi ase. Etia pura legal formalities complete kura pichete dead body tu hoishile Dimapur District Hospital morgue te pathai dishe koi ase. Postmortem examination karne aro identify kurile karne ki tai kun ase koina. Etia deceased tu hoishile tai enika mora time te yellow Nike sweater aro tai black track pants enika lagai dishe koi ase. Etu te claimant relatives tai la sathi khan jodi tai ke jani ase koile officer in charge Sub Urban Police Station Dimapur mobile number screen te di dina ase. Etu te contact kuribo pare koina koi ase. Naga Gaonbura Federation pra koi ase ki Prime Minister Narendra Modi laga etu assurance tai fulfill kurile etu Naga political issue la te etu high time hoishe koina. Federation pra koi ase ki tahan etu proposed visit Home Minister Amit Shah aru Prime Minister Narendra Modi Nagaland te visit kuribo January mahina te koa etu rukhi ase koina koi ase. Aru etu visit tu hoishile state assembly election laga ek mahina age te ase. Etia federation pra urge kuri ase Naga issue la opor te tai jun ke ekta call loi lobole karne. Federation pra koi ase ki democracy te election tu hoishile ekta necessity ase, etu hobo la ekta cheez ase. Hoilebi Nagaland te etia la situation te etu tu hoile advisable nohoi kena koi ase. Etu tu hoile naloile bhal hobo ena koi ase. Elections tu hoishile postpone kuri kena koi ase aru president rule tu impose kuribole karne koi ase. Honorable or acceptable solution etu achieve kuribo paribole karne. Etu te federation pra koi ase ki manu laga solidarity te khara thakina tahan bi etu election pra refrain kuribo koi ase. Jodi Government of India pra etu election tu hoile enika hi lobo koina kurishe koile etu Indo Naga political solution etu naolai na. Etu te federation tu hoishile majbur hoi jabo koi ase ki tahan either participate na kuribo nohoishe koile forthcoming election tu hoile boycott kuribo lagibo ena koi ase. Federation pra koi ase ki slogan election for solution koa tu etu kitia bi aro duibar use na kurila koi ase. Etu tu hoishile manu la sentiments hurt kura la ase koi ase. Etu te Manipur, Arunachal Pradesh aru Assam laga Naga manu pra tahan la desire tu hoishile openly express kurishe koi ase ki tahan bi acceptable political settlement karne rukhi ase koina. Etu te NGBF khan pra koi ase ki tahan ENPO laga genuine grievances khan tu hoile tahan buji di ase koina. Etu te Naga political issue resolve kurishe koile etu piche te post solution pra etu sob align kuribo koi ase. Political la hobi, administrative status hobi, juntu Eastern Nagaland tribes la manu la aspiration ase etu sob tu hoile fulfill hoi dikhibo ena koi ase. Federation pra koi ase ki ENPO aru Central Nagaland Tribes Council pra etu openly koi dia ki tahan solution naolaishe koile nohoile bi statehood pa nai hoishile boycott kuribo etu election aru abstain kuribo koa etu tu hoishile dunia la age te world la largest democracy la image tu hoishile etu ekta bia hoi dikhibo ena koi ase. Eastern Nagaland People's Organization la leaders khan bi Guwahati, Assam punchishe ena khobor ahi ase. Tahan aji Ministry of Home Affairs laga committee lote Frontier Nagaland state demand kura laga etu kotha age loi jabole karne etu meeting kuribole ahina ase ena koi ase. Etu meeting tu hoishile aji January 5 te Guwahati te lobole ase, jakali khobor tu moikhan sa nishina. Etia etu la age te bi tahan majot te meeting hoishile. Etu te ENPO team hobi, talk team hobi, tahan tight lip thaishe, tahan eku details khan share kuri tha nai. Hoile bi tahan kuishe, tahan meeting tu hoishile ekta positive thaishe na. Reports la hisab te ena khobor ahi thaishe ki etu meeting tu hoishile tahan ground situation bujibole, data collect kuribole, aru reports collect kuribole, aru etu issue tu hoishile address kuribo enika la bi ready thaishe ena khobor ahi ase. Etia ENPO team hobi, talk team hobi, tahan Thursday laga ki meeting thaishe, etu tu hoishile tahan details koa nai koina koi ase. Hoile bi ENPO pra tu hoile koina ase ki tahan state la hobi, center la hobi, eku election participate na kurina. Jodi tahan la separate state demand kura tu etu government pra tahan fulfill kuri nai kuishe koile ena koina koina ase. Aru organization pra etu bi clear kurina ase ki tahan ki economic package bi accept na kurina. MLA Dr. Chotisu Sazo koi ase ki present UDA government headed by Chief Minister Neiphiu Rio tu tahan la best di ase koi ase Naga political issue la opor te solution ulabole karne. Sajuruka ase ki 11th Nagaland Legislative Assembly aru 12th NLA session te bi 60 legislators khan pra Chief Minister pra head kurina Prime Minister, Home Minister, Union Ministers khan te log kurise koina koi ase. Aru 13th Nagaland Legislative Assembly te Parliamentary Core Committee on Naga Political Issue bi bana dikhi koina koi ase. Etu piche te different Naga political groups khan te Government of India lo te bi core committee pra several meetings bi kurise koina koi ase. Hoile bi kile koisile Nagaland government tu hoisile ekta facilitator ase, etu karne final settlement hobi, solution hobi, etu tu Government of India aru negotiating parties khan opor te hi depend kore koina koi ase. Sajuruka koi ase solution ulaise hoile bi ula nai hoisile bi 14th NLA election tu hoisile ki hoile bi lobole ase koina koi ase. Juntu tu February last nohole first week of March te schedule hoina ase. Solution chari na aro dusra kotha important la koise hoile right leader choose kurle, right party choose kurle bishi zaruri ase koina koi ase. Kunba public karne kotha kuribo aru public karne kam kuribo ena koi ase. Tai la hisab te tu Neiphiu Rio tu hi aro government form kuribo nishina ase koina koi ase. Etu te bosti manu khan aro voters khan ke consciously vote dibole karne koi ase, aro vote tu sell nakurna tahan la right tu use kurle karne koi ase. Pura dunia te India tu hoisile ki te bi age jabi na jabi, duita cheez te bishi age ase koina koi thake. Ekta tu hoisile population te, ekta tu hoisile notun gari kina te. Etu te Nagaland bi iman difference nai koina koi ase. Nagaland te bi 2022 te gari aro bishi kina la dikhi ase koina koi ase. 2019 te 29,000 gari enika bika dikha piche te, 2020 te COVID pra etu sale impact kura piche te, 2021, 2022 te notun gari registration hua tu hoile aro bishi dikhi ase koina koi ase. 2022 ekla te Nagaland te 25,733 notun gari registration hua dikhi ase koina koi ase. Gari chola manu khan karne ekta hushiar kuribola khobor janai dibo. Nagaland te next 2 days te, matlab tu aji aro aha kali la din te bishi enika fog dikhibo koina koi ase. Phujur phujur te etu cloud nishina enika etu rasta bhal para nadikha laga enika tu hoile aji aro kali te hui dikhibo pare koina koi ase. Etu para gari chola time hushiar kurile karne etu bi ekta sob manu ke janai di ase. Khasi Jaintia Christian Leaders Forum, KJCLF Shillong khan pra condemn kuri ase pura country te Christians khan opor te juntu violence hoi ase, churches khan bhangai di ase, etu la opor te sacred objects khan bhangai di ase, etu la opor te strongly condemn kuri koi ase. Enika violence tu hoisile tahan accept na kuribo na, etu tu hoile thik nai koina. New Year la time te bi Chhattisgarh te Narayanpur district te juntu hadsa hui dikhi ase, Christians khan opor te hateful act hua la dikhi ase, manu khan pra enika mari dia laga. Etu juntu te SP in charge bi jokhom hoisile. Etu tu hoisile condemn kuri ase, aro enika tu hoisile nohobo la koi ase. Minister of State for Minority Affairs, Central Government laga, tahan pra etu pura country te Christian manu aro minority community manu khan te enika kotha kuri birai ase koi ase ki tahan ke etu tahan la mon pra etu minority community ase koa etu bhui thaka tu hoile etu remove kuribo na. Etu Christians khan bi ekjon ase. Hoile bi enika assurance dia piche te bi na hua piche te bi Christian manu laga opor te juntu Chhattisgarh te hoise, etu tu hoile pura opposite hoise koina koi ase. Etu te forum pra koi ase ki kun manu power te bohi ase, authority te bohi ase, tahan pra enika allow na kuribo lage na. Kile hoisile etu kunba organization pra etu Christians khan la opor te enika etu kura laga ase. Etu manu khan la choice ase. Etu faith aru religion tu moi ki choose kuribo mon jai etu tu tahan choose kuribo pare. Etu constitution pra right dina ase. Etu te enika kunba manu enika organization ke allow kura nishina etu tu hoisile thik nai koina koi ase. Aru itya tak te enika Christians khan la opor te aru minorities khan la opor te juntu atrocities hoi dikhi ase, etu te Prime Minister itya tak chup boha tu hoisile etu bishi ekta etu notable kotha ase koina koi ase. Jodi etu la opor te ekta strong action loa nai hoisile, etu kun kuri ase enika elements khan, etu khan tu hoisile mon dangor hoi jabo, aru Christians khan la opor te, minority communities la opor te aru enika attack kuribo pare koina koi ase. Matlab ekta citizen pra ekta dusra citizen ke ena attack kura tu aru bishi hoi jabo koina koi ase. Etu te KJCLF khan pra koi ase ki pura Christians aru minority communities khan pura country te tahan la opor te injustice hoi te tahan saath te khara ase koina, aru tahan la prayer ase koina koi ase ki peace aru brotherhood tu hi prevail hobole. Etu te forum pra appeal kuri ase state aru center duita ke bi Christian manu aru minority communities pura country te tahan la life protect kuri rakhibole karne. Tripura te Tuesday rati te former Chief Minister aru Rajya Sabha MP Biplab Deb laga kunba miscreants khan pra tai la ancestral ghor tu attack kurise koina koi ase. Etu te osor te thaka gari khan bi biya kurise koina koi ase. Aru osor laga dukan khan bi cholai dise ena koi ase. Former Chief Minister pra tu hoile koi ase, tai suspect kuri ase etu act tu hoisile etu opposition CPIM pra back kura la hobo pare ena koi ase. Report te ena koi ase, former Chief Minister pra etu tai laga baba muri ja laga death anniversary la rituals perform kurile karne priest khan ke etu tate ghor te matise koina koi ase. Etu tate kunba manu khan 30 nishina enika ahina sharp weapons khan luina ahina etu attack tu hoisile kurise koina koi ase. Aru ketia fire tenders khan ahina etu jui muthabole koshish kurise, tahan ke bi etu jui muthabo dia nai koina koi ase. Khali police aha piche te hi etu situation tu hoishele control te ahishe koina koi ase. Moikhan Nagaland te hobi, North East te hobi, bhat kha time te thali te mangso tukra thaka nai hoishele, moikhan bhat bi khabo mon najai. Hoilebi yate Madhya Pradesh la Raisen koa la jaga te ekta Anganwadi center te bacha khan ke mid day meal khila time te potato, tomato, alu aru tomato laga etu curry te ekta mangso piece tukra ekta bacha para paise koina tate school bacha khan kiman ta thaise, tahan tu hoile bhat bi nakhai na enika jai ase koina koi ase. Etu te tahan la parents khan para etu laga against te protest bi kurise koina koi ase. Etia tate la officials khan para etu laga opor te investigation kurile karne enika direct kurise koina koi ase. Congress leader Rahul Gandhi para koi ase ki media khan tu hoishele tai winter te T-shirt laga tu hoile notice kore. Hoilebi poor farmers khan aro tahan para torn kapra, phatija kapra laga khan tu hoile notice nakore koina koi ase. Tai aru koi ase tai media khan tu hoishele tai laga sathi hisab te tai khan ke friend mate koina. Hoilebi tai la friend tu hoishele tahan la kam nakore koina koi ase. Tai khan etu real issues khan tu hoile tahan la bosses khan ke bhoi lagi na etu kotha tu na uthai ena koina koi ase. Etu khobor tu hoishele ekta viral video la opor te ase, juntu tu Delhi la bus te hui dikhi shey koi ase. Bihar laga ekjon manu Zakir koina tai Delhi laga etu transport corporation bus te enika tai ja time te ekta maiki ke dekha piche te tai la private parts ulai na enika dekhai di shey koi ase. Etu maiki para etu hala kurina etu mota tu hoile tate la manu khan la etu ekta bus la marshal koina thake, etu la through para dhuru di shey koi ase. Ketia etu mota tu dhurise, tai tu hoile ekdam kandi nishina dikhi shey koi ase. Etia tai tu hoishele police ke hand over kuribole aru tai laga opor te appropriate action lobole karne enika tai ke di di ase koina koi ase. World la second richest manu Elon Musk para koi ase ki tai 12 months age te tai pura dunia laga person of the year tai jitise koina. Etu te Time magazine para 2021 te tai person of the year enika declare kurise koi ase. Hoilebi enika dangor enika achievement pa piche te bi etia 1 saal bhitor te, 12 months bhitor te tai laga wealth tu hoishele 200 billion tai enika loss khaise koi ase. Aru tai dunia la first manu hoise koi ase, kun manu para 1 saal bhitor te 200 billion enika loss khala dikhi na koi ase. To manu paisa kiman bi thakibi, time para age te ki anibole ase, ki ahibole ase, etu kun para bi kobo napare. Aji la last te dunia laga football star khan like Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Neymar, tahan la ki salary ase etu olop janai dibo. Cristiano Ronaldo tu hoishele tai Al Nassr player hui ja piche te, tai etu club join kura piche te tai saal te 177 million pounds kamabole ase koi ase. Juntu tu Indian currency te saishe koile 1760 crore per year ase. Aru tai tu hoishele etu club lote 2025 tak tai deal sign kurina ase koi ase. Aru Argentina la star Lionel Messi tu hoishele tai PSG lote etia tai sign kurina ase. Aru tai saal te 107 million pounds kamai ase. Aru Brazil laga star Neymar tu hoishele 78.5 million pounds per year kamai ase. Etu bi apni khan ke janai di ase. Etu te aji la khobor yate khotom kuri ase. Apni khan last tak sai manu sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan notun khobor te notun update lote aro log kuribo.